Zot ena enn mark, zot anvi vizibilite, les nou fer zot piblisite. Ti bon? Ti bon? Mo bien dir sa enn kout la. Wi. Mo fatig mwa deza, ou dwa mwa enn ta larzan aster la, fer mwa gaspiy mo kas pou mo pou vande, mo pou vande mwa. Bonzour zot tou, mo Marie-Christine. E zordi, mo pe vann tou tang ki mo'nn kwi pou Pak. Mo pou explik ou ki'nn arive. Anfet, mwa, mo veg, mwa. Normalman, mo pa sipoze manz sa bann zafer la. Selman mo mari so pale fin, li'nn dir li'nn bien gard karem, li'nn bien fer tousala, me li anvi ki mo manz kas karem avek tang. Sa enn kout la tang. Wi, ser, zot konpran, enn ti bout, ti bout, ti bout, ti bout lakwis koumsa, bien, bien ser, vann par plato. Mo pa ti pe gagne. E la, be, mo bizin al lasas, e mwa, mo pa konn lasas. Donk, mo'nn ale, mo'nn amenn mo ti lisien Poutou ar mwa, nou'nn ale. Letan nou'nn ale dan karo, bizin al ek enn baton sa, letan inn ale, mo pe tann, mo dir, savedir lamem. Letan mo ale pou mo tape koumsa, rat tang gagn Poutou, pov Poutou la, Poutou, mo'nn amenn li kot veteriner, pa bon ditou, so leta bien kritik. Be la, mo pa'nn resi gagn tang. Sa enn kout la, mo'nn oblize al aste mem. Ser, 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 mo pe dir ou, swinte koumsa. Inn al aste sa. Ankor inn aste gro, gro, koumadir bann ti lisien koumsa. La, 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 trwa tang mo'nn aste. Inn kwi tou. Ou le krwar, le mesan Zozan napa pou manze? Inn manz enn sel ladan, apre dir inn plin. Tou mo fami vezetarien. Ki mo pou fer avek sa, mwa? Ki mo pou fer avek sa? Mo finn depans tou mo kas pou aste tang, hein? Pou ki li pa kwi? Ankor li finn dir mwa sa. Dir mwa tang pou Pak. Mo dir li tang, Pak, ki ete? La mwa ki bizin kwi tousala. Ti se, ayo, mo dir, wi, inn fer salmi, inn fer tou, enn ta ena la. Be la, mo pe vann tou. Savedir, mo pou vann li la, inn fini pas de zour, mo'nn kwi sa dimans, lindi, savedir, zordi, mardi. Savedir la, mo pou vann li avek zot, mo donn zot ti diri blan tou, zot pran li, parski mo pa pou, pena plas dan frizider pou gard tousala, mo pa pou kapav friz nanye, kouma mo pou fer? Sa enn espes Zozan la pa pou manze. Pa vinn get mwa koumsa, ale, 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 mari larzan mo'nn depanse, zot tou, mo bizin regagne mo larzan. Savedir, seki zot fer, sinp, nie. Zot vini, mo donn zot sa tang la, mo vann li tro ser. Sinon, mo ti aste li konbien, 500 roupi, mo krwar. Savedir, mo vann li enn 150 roupi, ek so diri blan tou. Zot pou pran, bann ki pou pran, dir mwa, bann ki kontan manze, dir mwa komant anba. E la, zot dir mwa, parski mo pa pou kapav fer gaspiyaz kanmem, fini kwi sa. Ek tou, lasos li santi bon tou selman, hein. Me mo pa pou kapav, mo pa pou manz sa, li pa pou manze li isi. Ale, fer mwa kone zot. Ale, mersi.